Sosyalşeristê telefon kir me motel gel hebî. Bîner Tîja û Xweş TV program dê te pêşkêş kirin lê ji bîr nekîn program evrike di gelek gelek girêdayî bikin bi deng û basên Kurdan be lê dîriya welat silav û rêz û di dîwana xweşarînî. Bîner Tîja û Xweş TV ev babetê henê Karê min tenê wekû rojnamevan e. Ne her tiştekî bête gotin di nava vî programî de hizira min e yan min gotiye. Karê min wekû karê rojnamevaniyê tenê vegihastina wan karesat û wan deng û basa ye ev ê di rûyê diden û her kesekê biaxivî jî li ser hizira xwe û gotinê di xwe wekû şahidhalek tête deng. Ez ê bes tiştekî bêjim te min min li gel pişinalê axiftî min got telefona ez ê bêjim min divêt hîn min min divêt mala min li def da min bit min nevêt li def we bim okey. Hindek tişt rû diden ne bi destê te ye. Te divêt û te nevêt dê bo te nexweş bîtin. Şûla min nîne ew evrikî ez bêjim kî yê rast e kî yê xelet e. Tenê ez wekû rojnamevanek dema babetekî em radibîn gengeşê li ser dikin, hindek tiştan bi çavê xwe dibînîn ne bi me ye. Min divêt min nevêt wekû karekî mirovayetî di dilê te bi vî babetê henê sojîtin. Ew çi babet e yê ez behs dikim ku dilê min gelek gelek pê sotiye. Em li vê baranê gelek gelek geriyayne. Da ku ev rû kem qesta cihekî bikin li bajêrê Yotoborî li Swîdê. Wekû me zanî û me fer dît ku em li wê rê hazir bîn ku çendîn xeleyek di xwelpîşandanekê de hazir bin, Kurd jî her wasa di gel wê xwepêşandanê de dê amade bin. Så jag är era barn kan man säga och jag har gett mig den på att sänka socialtjänsten. Så jag Li hazirbûna Kurda li ser çi babet e û bo çi Kurd hemî di li wêrê kom bin. Em çûne wêrê, Kurd bi rastî hemî nehatin. Min Kurd hemî li wêrê nedîtin. Lê min Ereb gelek dîtin, min gelek Swîdî bi xwe dîtin û her wisa ew Kurd di nûken behsî wan dikin ew jî li wêrê hazir bûn. Yisra revî bî hatibî malê, bêy wana. Hatibî li ser sofayê rîniştibî xwarê. Sosyalşenstê telefon kir me motel gel hebî. Digot Yisra ji we tirsit, Yisra nevêt bêt malê, Yisrayê nevêt li gel we baxivit. Hazirbûna wan babetê wan a çi bû, bo çi li wêrê bûn. Min diviya ez vê arîşê bi nêzîktir berê xwe bidemê û bizanim û li dev wan birîn me xarê ka eva henê çi çêbûye ji ber çi hatiye çêkirin. Bi rastî ev teqrîben du heftiye ev tiştê henê gehiştî û me belave kirî. Tan û keç diyar nîne û berî du roja jî gelek hatin gaz dihatin kirinê ku nabitin ev dêbabe bo sosyal medyaya biaxivin û nabit dengê xwe derêxin. Çimku heke her tiştekê biaxivin melefê wan a. Di heta dihî jî melefê wan a yê mehkemê rêka hinde mirova bela vekiribîn ser xelkê ku heger van axiv van melefa keşif kin. Û wekî hîn zanîn jî ev mirovê di vê tiştê dixwînîn jî ne ew mirove ne ku puar pê kirî bin. Meselen kesekê tundrew e divê teşekê keyfa xwe dinivîstin. Hemî tiştê diristayî nanivîsit. Û li vê rê jî wextê mehkeme jî pirsiyara dikitin berî çar sala pirsiyar ji biçika kiribî. Gela ca dengê kiçikê teyên dengê biçikayê teyên biçikê serdarî hawara xwe digehîn wan divêt bizivirin ve. Kiçik sê ca çar cayê revî. Bi mihalekî pê di mala bavê xwe neşiya. Careke revî hat defana. Pisyarê jê kirîn, gotî serdarî bi kiça nevê dibê defa û kiça serdarî re xîverin ji bixarê. Ez bibirim ez êdî min got ez naçim çi mehkema ez naçim çi tiştî ez gel kesê naaxivim êdî min gel kesê ez naaxivim. Lê ez wekû rojnamevanek min gelek hez kir bizanim ev e çi babet e. Babetek li vê dûmahîkê di nava sosyal medya kurdî de û helwesa ereban de. Em wekû kenalê Kurdistan 24 me çi ser xwe nehêla, me diviya em bigihîne dûmahîka vî babetî û bizanin ka babete gehişte kîrê. An اول ما سمعت الخبر. من یەکەم جار کە هەواڵەکەم 20 لە برام جۆرج لە تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان کچێک هەیە یوسرا کە کوردی عێراقە 18 ساڵە لێرە لە سوید کوژراوە منداڵەکانی تریان لێ سەندراوەتەوە. لە ڕاستیدا هەستام بە جێبەجێکردنی داواکە و لە ستۆکۆڵمەوە هاتم بۆ ئەوەی سەرخۆشی خۆم دەرببڕم بۆ دایک و باوکی شەهید یوسرا. ئێمە جیاوازیمان نییە لە نێوان کورد و عەرەب و مەسیحی و ئاشووری و کلدانی و من لەلایەن خۆمەوە پەیوەندیم کرد بە باڵیۆزخانەی عێراقەوە پێم ڕاگەیاندن لێرە کچێکی کوردی خەڵکی عێراق کوژراوە، بەڵام ئەوان ئاگادار نەبوون. من پێم ڕاگەیاندن. و هەتا ئێستاش تەرمەکەیان ڕادەست نەکردۆتەوە. دەمانەوێ بەدواداچوون بکەن، وتیان ئێمە ئاگادار نەبووین. ئێمە ئەمڕۆ هاتووین لێرە ئامادەین. لەبەر خاتری ئەم کچە گەنجە بێتاوانە کە سۆشیال بردی و وا تا ئێستاش نازانین هۆکاری کوشتنەکەی چیە. لێکۆڵەرەوان و وە هەروەها پۆلیسیش بە دایک و باوکیان ڕانەگەیاندووە هەتا ئێستا. ئێمە پشتگیری وان دەکەین و سەرەخۆشی خۆمان دەردەبڕین بۆ دایک و باوکی. ئێمە کەسێکمان لەدەستداوە وەک عێراقی لەبەرئەوەی ئەو کچێکە لە کچەکانی ئێمە. لان هاي خسرنا فرد من افراد العراق يعني بنت من بناتنا يعني. Jättebra, toppen. Då är det så här att jag har satt mig in i systemet. وهذا الكلام اللي ما بيصير. Xêzaneka Kurd pênc zarokê wana jê hatine standin. Karê min nîne wekû ez rojnamevan bêjim kî xelet e û kî rast e û kî dirist e. Çimku bo nimûne madem ez li Ewropa dijîm divêtin ez yasayên rojnamevaniyên dirist ê di vî welatî bi cih bînim. An ne ku bi me layenek bo xelkî diyar bîtin ku wela ez ê vî babetî pitir gerim dikim û şarînim. Everybody that lives in Sweden هەموو کەسێک لە سوید دەژی گرنگ نییە چ ڕەگەزنامەیەکی هەیە. من کێشەم هەیە لەگەڵ مناڵەکانم، چوار مناڵم هەیە، بۆ ماوەی پێنج ساڵە نەمبینیون. خزمەتگوزاری سۆشیال هەزارەها خێزانی تێکشکاندووە، ئەندامانی خێزان لەیەک جیاکاتەوە، ئەوان درۆکەن، ئەمە کێشەیەکی گەورەیە لە سوید. ئێمە ئەمانەوێت ئێستا یاسا بگۆڕین لە سوید دەربارەی مناڵان و هەڵسوکەوتی دەسەڵات بەرامبەریان، ئەمە توندوتیژییە و ئەوان درۆکەن دەربارەی خێزانەکانمان، دایک و باوک و و مناڵەکانیان و دادوەرەکان تەنها ئەڵێن بەڵێ. ئەگەر وەک دایک و باوک بەڵگەشت هەبێت لە دادگای سوید تەنها گوێ لەو خانمە دەگرن کە لە سۆشیال لەوێ دانیشتووە. واتە ئەمە بەڕاستی سیستمێکی زۆر خراپە. ئەمە دەکرێت لە هەموو کەس ڕوو بدات. It's been it can happen to everybody. من خەڵکی سویدم. بەڵێ من چوار مناڵم هەیە پێنج ساڵە نەمبینیون لەبەرئەوەی خزمەتگوزاری سۆشیال درۆکەن دەربارەی من ئەمە ڕوو ئەدات گرنگ نییە چ نەتەوەیەک بیت هەموو کەسێک لەناو سیستمەکەدایە دەتوانن مناڵەکانت بفڕێنن و بیانبەن و نایانگەڕێننەوە. بۆ بینەرە و هەر وەسە بۆ ڤی وەڵاتی دیار بیتن کو ئەس ێک ژ وان کەسا me ê vî babetî pitir diazirînim. Nexêr, tenê ya çê bûyî ez dê veguhêzim. Karê min karekî rojnamevanî ye û ev babetê yê girêdaye bi deng û basan ve. Tanoke ev teqrîben salonî ve ev xelke derdikevin tanoke kesê gul dengê wan nebîye û tanoke kesê pîte jî pê nekiriye û tanoke hêj tişt diyar nebîye û her bêdengî ye û her bêdengî ye. Êk ji wan kenalên ku gelek gelek xwe li vî babetî kiriye xwedan em gelek gelek di nav de bûyn. Hevkara me eva hîn dibînin nûke ev e Stockholm e ku xwepîşandan hate kirin û her ev xêzane li Stockholmê ya hazir bû hevalên me û hevkarên me çavpêkeftinek ciwan digel wan de kir. Babet hindek ji wê rê me zanî. Di roja duî pênc de sosyalê 25 polîsa ve bi debance ve Bi ser mala me da girt, zalamê min el mal bî, ez tinê li mal bîm. Biçîkên min bi kelamçe ji xanî derê xistin. Biçîkên min pêxwas, serkol wê befrê ji xanî derê xistin û piya ve hatin ser pişta min. Ez êşandim û ez hêla min di wî halî de û biçikêt min birin. Me cerîda da dît Kiçeka li wî bajarî hatî kuştinê. Ez rabî min telefona cerîdê kir, dosyayek min jê wergirt, min telefona mehkemê kir. Got wela ez daxwaza lêborînê dikim kiça te ye. Û hevkarê me li bajêrê Zaxo malbata van zaroka xwe bêdeng nekiriye wan jî wekû rêspiyê wan a axiftiye û hemî kenal rojnamevanî li wê rê hazir bûn, êk ji wan kenala ku gelek gelekî giring Kurdistan 24 bû. Hevkarê me li wê rê jî yê hazir bû. Axa xwe nehêlin biçin dewletê di xelkê ha em muşkîle dê li dûv ên. Bila rînin xwarê naneka tosîl welatê xwe bixwin ser axa xwe axa bixwin bo wan gele çêtirê ye. Û ez nûke bo nimûne yê li bajarekî dî nêzîkî şeş demjimêra bo pênc demjimêra ji Stockholmê dîr e. Her ev xêzane di vê xwepêşandanê ji de xwe bêdeng nekiriye. Piştî 15 salî yê li Swêdê dişêt biçit mehkemê. 18 salî bî nehêla bî bû mehkemê. Ev ez sinapê wê de yê sinapê de anî wan bi vê sinapê wê bibînin yê sinapê wê de. Mehkemê. Tu wextê tu nehêlê biçîk bît mehkemê yanî ev kî dibêje te ve mehkeme ye. Ev xêzana henê me dît gele gelek ya nexweş bû û gele gelek wastiyayî bû. Girî bawer bike di dilê van de nemabû. Daxwaza zarokên xwe dikin ev rûke dibêjin me zarokên me birîne, mafê me nûke yên zarokên me bizivirînin. Lê ya ji xwe re nexweştir ew e ji van pênc zaroka çar zarok sax in, deng û basên wana li dîv xêzana wana dibêjin em bînîn, hinde cara hindeka nabînîn, hinde cara jî xwe me gul dengê wan jî nebûye, em di vî babetî nêzîk zanîn. Lê zaroka pêncî çi lê hatiye? Li sala 2013 pênc biçîka ve ya hatîm Swêdê li ser îqama şolî. Heta sala 2018 piştî sala 2018 me xwe kir penaber. Kiçeka min nesaxiyek çend saleka li dev peyda bî, sê sala me ya birî dixtorê derûnî me wereqê di sadê sad bevî siyê di pê heyn, me mistebsekê di sadê sad yê di pê heyn û me mistebsekê di wê yê dan gele ciha jik bes bi lêborîn ve çi tişta îstîfade tê de nekir. Li sala 2019 li pazdeh çar piştî me xwe kirî penaber. Protokola me hat layê mihamiya me, em aile daxwaz kirîn kontorê, em çûn wêrê bo me axift û pisyar ji me hemiya kirin, îfadê di me bo me dubare kirin, em agehdar kirîn ku li sihî çar dê protokola me zivirînit bo cihê penabera li heyva pênc wê em agehdar kirîn ku sedê 99 dê refiz bo we êd, dê refiz bo we êd, piştî hîngê em di kadê çikîn. Kiça min eva nesaxî li dev hey, razî nebî li ser wê çendê ku wê binhêrin Iraqê wê wê dîport bikin. Rabî li du wî pênc bi parîkariya hindekê Swêdî hevalê wê bîn, dînê wê bedil kirbî û yanî gele tişt kirbîn bêy me. Li sala 2019 li du wî pênc Kiça min ya temenê wê 16 salî çû medresê, ji layê midîra medresê ve em şikayet kirîn. Û li heman roj da li du wî pênc roja pêşembê bî, saet teqrîben dorê di heftekê bî, pitirê ji 25 polîsa bi debance ve, bi sonde ve, weke ew dibêjinê me pîstol û vappen bi ser mala me da girt, zelamê min e li mal bî, biçîkê di min hemiya kir qêrên gele hewar hewar kir, polîsa ez gele êşandim, ez deynam edrîsê polîsa. Heta dest û pêt min jî wana reş û şîn kirin, biçikêt min hemî bi kelamçe ve wana ji xanî derê xistin, bêy em bên agehdarkirinê, bêy hîç bevîsek hebit, bêy hîç tiştek hebit. Li sala 2019 li du pênc ev e hikûmeta Swêdê li dîf mafê mirova û li dîf mafê dîmoqratiyê ez êşandim, biçikêt min êşandin. Biçikêt min hemî pêxwas, bê cilik birin, heta kurê min temenê 13 saliyê de Walla li pêş çavên min hat kelamçekirinê û ji xanî derê xist. Her kesekê wan wêna jî bibînit di telefona min de heçku deh zalama şer di wî xanî vekirî. Hind polîsa karekê bi îhtîramane beramber min û beramber biçîkêt min kir. Elo Huda ez ê erê ez ê malê min navê xwe de ez ê malê bes vê gavkê tu zane nebêje kesê bes ez ê çim terefa ez ê çim lorê nebînim. Em ê tirafa kîn bes kes çênabit bizanit kes û ez ê gel wê ji axivim û ki min a gel Adamê ji axiftî ew ji diêt malê em hemî diên malê bila ne bes vê gavkê nebêje kesê kesê ez ê lorê nebînim an dê min bin bila ne. Piştî ev zaroke hemî ji dêk û babet wan a standîn êk ji wan zarokan miriye. Ez nizanim bi resmî hikûmeta Swîd bêjinê ka miriye yan jî hatiye kuştin. Dêk û bav dibêjin nexêr ya hatiye kuştin. Ji layê kê û ji destê kê ew jî şûla min nîne divê pisyarê ji wan kem. Eva şehîd bî bi sedan cara ya revî heta ya hatî malê sê sala pitirê wê jiyanit di sicnê Swêdê de berdewamî dayê xwe pencerê de avêtibî ji qatê duwê pê wê du sêed re reşkestibî me bevîsiyêt heyn. Heta dumahîk car jî paz paril heyva pênc dîsa sicnê revî hat qesta malê kir deh roja mal dev me û piştî hingê zivirî ve Dubare polîsa girt kir sicnê da ve. Piştî çend heyveka îna derê ber da. Îna derê stêt bowindek dayê cihek evê evê di zegor da dayê yê cihêla. Piştî du sê heyveka li wêrê li 28 12 li sala 2022 saet pênc û tiştek bî kiça min telefona min kir ez qedereka xweş li gel axiftim min gele pisyar jê kirin min gotê tu ne nisaxê te çi mişkîle nînin got ne oda min çi mişkîle nînin. Pisyara babê xwe û birayê xwe kir min gotê yê derketî bi seyarê dê zivirim ve. Tu vê gavkê wezîte çawa ne tu ne sax bîyê te testê di koronayê çêkiribîn sosyalî gund me ne korona ne rast dibêjin. Bêje min divêt gel dey babê xwe baxivim min divêt gel xwişk û birayê xwe baxivim min divêt min divêt biçim malê. Me mişkîlek li gel êkî ji we nîne û em heş we hemiya dikin xwedaya çawa heş hemûyî dikim ez wasa heş hêlûyê ji ki dikim xwedaya çawa heş adamî dikim ez wasa heş te ji ki dikim. Got min oda da tu bizanê ez duşembê û sêşembê ya li gel sosyalê axiftî min ya gotiyê xilas bêt ez biçim malê. Ez 18 saliyê borî min nevê tu bin kontrola we ve bim. Min pisyar jê kir min gotê sosyalê çî caba te da got caba min neda û bi xembarî ve li roja pêşembê li 29î heyvê me kontak li gel nema hind min gele ca telefona wê kir bes telefona wê bê cab ma û li sihî heyvê piştî saet duê sosyalê bi rêka telefoneka bi rêka telefoneka zalimane û bêrêzane telefona min kir got min serê salê got min şîna serê salê bikin ewadî bikin kiça min bin hêrin def min got min kiça te celta dilî ya lê day û ya di xestê da. Em hatîn heta nêzîka Yevle em hatîn doxtorî telefona me kir got kiça we nema û cenazê wê polîsa yê birî. Piştî bi lêgerhana çend cerîda û çend enî ciha em çûyn me bo me aşkira bî ku kiça me ne bi celta dilî mire û kiça me ya bi ezab hatî şehîdkirinê û ya hatî xendiqandinê. Wela ez ê çûym mehkemê Vîdeoyê qesêd me yê biçîka yê ji nav înayîn derî. Wellahil ezîm. Heta min we got. Klîpa bor tu dikin. Min got tê mihamiyê me mihamiyê me min rîsale bo mihamî hinart bi vîdeo lînkê bî mihamî got hêj em ne rîniştî xwarê got ev vîdeoyê klîpe bor dibî. Êka dî Swêdî rîniştî bî ew ji mihamiya me bî. Got ez ji Bekir ev dikim ya vîdeo klîper bor. Ê ma xwe ez ça bijim ev mehkemê. Ya vîla vala li vir de min mesdelîs namey bar Nasretî hat. Par bir devê xwe got hakima heker hîn min nehinêrin malê ez neçim dev dey babêt xwe ez neşêm bijîm. Wê çar sala îzahekî dijwar derbas kir. Wê li ber xwe da zilma sosyalê ser xwe qebîl nekir. Bi rêbazeka serbilindane şehîd bî. Ez daxwazej hemiya dikim bên ser xetê li ser vê zilma sosyalê li min û biçikêt min kirî bêdeng nemînin. Ez daxwaza harîkariyê dikim ji her berpirsekî, ji her desthelatekê, ji her hikmetekê, ji her însanekî, her kesekê zamîr hebit, wijdan hebit li ser vê çendê xwe bêdeng nekin. Xwîna şehîd Îsraê Li erdê nemînit, mafê wê hinda nebit, mafê xwişk û birayêt wê berze nebit. Bes mebela, mebesta sosyalê ew e, jêkvekirina eyaylan e. Deybab biçîkî nas nekin, biçîk deybaba nas nekin, xwişk û bira ê ku du nas nekin. Sosyaltjänstê telefon kir me motel gel hebî, digot Yisra ji we tirsit, Yisra nevêt bêt malê, Yisrayê nevêt li gel we baxivit. Nabîtin her babetekê em vedikeyn Tenê em çavpêkeftinê bi wan bikin evên arîşe heyî. Divê tin em hindek kesa ku berpirs bin yan ku kesek bîtin wî cihî kar biket ew cihê ku şûle jê. Ew çi dibêjin? Konseya Ewropa dîsa li wî dereqî de parastina jiyanê zarok dike. Li bo ji wê destûrê xwe heye. Yekîtiya Ewropa li ser wê dîsa karbendê xwe heye. Swêd jî ev têkilê navnetewî, peymana navnetewî kiriye nav destûrê xwe yê Swêd û li bo ji wê jî mafê zarok wek salmezinan mafê wan heye ku jiyanê xwe bikin. Evna jî li gor civatê hebûna xwe nas bikin, bi dengê xwe, bi navê xwe, yani bi hebûna xwe karibin li malbatê de, li civatê de cihê xwe bigirin. Li bo vê jî kes gerek bav û dayik, cîran, civatê din gerek li zarok gudarî bike ka zarok çi dixwaze. Tade li zarok neke, lê lêxe, lêdan nebe. Hinek car wek Kurd em zanin wextêk zarok li mal rehet nasekine nesakin mesela em xarin dikin ya jî lê dexin dibek em gelek nivîs li ser vî tiştî hene. Gelek însan li ser vî tiştî lêkolîn kirine. Însanekî tade dîne li mala xwe de li ya jî li nav civatê de piştî kî mezin bûne bi avakî nebaş negatîf tesîrî li wan kiriye li bo ji vê jî dibêjin mesela civat yani gerek zanabûn bide mesela ku li bo zarok tiştik bî ewna jî terin mesela li ser vî tiştî lêkolîn dikin. Pêşniyarê dinivîsînin. Li gor wê pêşniyariye biryar distînin. Ev biryare mesela siyasetmedar distînin. Bes yani karmend bes pêşniyar dikin, bes biryar siyasetmedar distînin. Ka dike çawa be, ne çawa be. Sevê sosyal tişkî bike, gerek xeberê sosyal hebe. Berî çend roja hikûmeta Swîd hate ser xet û diyar kir bo xelkî. Em zarokên kesê ji kesê nastînin tehdarî an bê sebeb an bê eger. Û dema tu çiye dîwana xêzana dirîniye xarê, ew dibêje nexêr, bo nimûne me çi qusirîn zarokê xwe da nehêlaye, da ku ev rike geyê te wî radeyî zarokê me ji me bistînin. Allahu Mihemed berî heftiyekê kurê min yê li gel birayê xwe axiftî qewil bî bibînit sosyalê maska kirî ser û çavêt wî manzareya day pêş çava şewqeyê kirî serî kurê min yê dîtî ez neşêm bêjim ku ew kurê min e her du kurên min ê ku didîtî heta kamîre jî bo kiça min ya 15 salî venekire ev e ew zulme ye ya sosyal şenist il min û bi sedan dayikêt wekî me dikit. Dema li destpêkê me digotî jiyana Ewropa ya nexweş e, مانێ کەسێ باوەرش مە نەدکرد. ئێ دایکم خۆی لە 90 لە سوید هات یان لە 90 لێرە بوو جەوازی سویدی هەیە بەس لە 2007 ئیتر گەڕایەوە بۆ کەرکوک ئیتر 2019 مانگی دە هات لەبەرەوەی جەوازی سویدیەکەی هین کات تەجدید کا ئێ زیارەتمان کا بەس ئەو وەختە من توی سەرەتان هاتم ئیتر وەڵا دایکمیان بە زۆر کردە دار العجزە و وەسیان دا سێ ساڵە من بەدوای ئەو ژنە ئەگەڕێم من دوای کە لە خەستخانە دەرچووم دۆزیم. دۆزیم دوای پێیانم وت ئەمە بۆ وەسی هەیە ئەم هاتووە بە زیارەت ئیتر حکومەت نایزانی کە تو کە تو کچی ئەوەی؟ ئاخر من با ئەیان زانی بەس فرسەت کە فرسەت یان دایکم بۆ سلعە تجاریە لە سوید سرعە تجاریە یەکسەر بردیان کردیانە یان وەسیەکە بۆ ئیش بۆی و دار العجزەکە پارەشکێنن یان دایکم فەقیرە بۆ سلعە تجاریە لەم وڵاتە مع العلم زیارەت هاتووە ئیتر کە من لە خەستخانە دەرچووم واللە کۆ ئەمە بۆ وەسی ئەمەوێ دایکم دەرکەم قبول ناکەن وەسی هەیە 33 ساڵ لەم وڵاتەم تشتی وا ئەم زوڵمی وام نەبینیوە من واللهی باوەڕم بەمانش ناکرد ئەگەر دایکم دوای لێ نەهاتایە یعنی تعجبم دێ یعنی بەس لەبەرەوەی من نەخۆش بووم ئەم ژنە هات ئێ بابە قەینا دوای من دەرچوو من نەمردم ئەم ژنە ئەوێ بڕواتە کەرکوک. ماڵ و مناڵی لە کەرکوکە. هەر رجایە شوە دکم کەس نەیەت ڤان وەڵاتا ئەڤە 11 ساڵە ئەزێ هاتیم ڤێ درێ ئەڤە پێنج ساڵە ئەزێ محاولێ دکم بچیکت خوا خوەش ڤێ جەهنەمێ دەر بێخم ئەز نەشێم هەر رجایە دکم کەس نەیەت کەس نەیەت ڤی بکەڤت ڤی ئاگری. وڵاتێ me gelek Ewropa çêtir e. Yek tişt em wesa xwe nateebînin em zîtir pêş dikevin. Li Ewropa tu heke deh sala 20 sal jî tu pêş nakevî. Û yek xeletiya te hebitin Ev tiştê te kirî hemî dê paş ve çit. Ev zilma sosyalê di van çar sala da li me kirî sala 2019 heta vê deqîqê wijdana darûbera ya hejandî, wijdana însanetiyê ya hejandî. Ez dengê xwe digehînim seranserî dinyayê. Mafê mirova, Perlemanê Ewropa, Perlemanê Iraqê, Perlemanê Swêdê, Perlemanê Kurdistanê li hewara me bên. Vê zilmê bisekinînin li ser li ser biyaniya li van welata. Ne dilê min tenê sotiye, dilê bi milyonan dayê wekî min sotiye, bi dilê hezarahan baba sotiye. Orada tu diçe telefon nimerê xwe binêre ez û adamê me revînin en malê. Mistebsek me yê teyn kiça me êşa derûnî hebî. Misteksek me yê teyn heft sala em li Swêdê bîn hîç mişkîle me nebî. Biçikên min pênc roja ji heftiyê çûn medresê. Dersê wana baş bîn, bo medresê zîrek bîn, mielima başî behsê wana yê dikirîn, 13 şahida başî behsê wana yê dikirîn. Evê kiçeka min eva biçekê ewê dî li gel min dihat şolî eve mewcûd in kelîmê wana û axiftinê wana û heta dibêjinê mihamiye hakimek ji pişta me digire dibêjit ev tişt çi tiştê wesa nîne li van biçîka bes bi daxwaza lêborîn ve yanî li vê dirê hemî kes ji zanit. Ev qeziyet sosyalê, qeziyê dî ez nizanim çiko ez neketime nav wan qeziye bes qeziyet sosyalê ne hakim û ne çi kesê 110 cara em ê çûyîn mehkemê kesê neşiya qeziyet sosyalê biguhorit îlleh îlleh ew mensûl bi xwe vêca em jê ketîn destê hindek yê zalima. Dilê dayikekê parçe parçe bî li welatekê xerîbiya çar sal e bila dilê kesê dî parçe parçe nebit. Ez dengê xwe digehînim cihê ber pirs li hemî dinyayê, li ser vê çendê bêdeng nebin û helekê bo me bêxinê biçikên min yê dîş nav destê sosyalê bînin derê bextê Xwedê. Min îsra ji dest da, min nevêt kesê dî ji dest bidim. Dê dê. Ma li dengê diholê bo hewe diyar bû ya ji dîr ya xweş e bê min.